Пӗтӗмӗшле республикӑра 65 ҫултан аслӑраххисем 66 пин ытла ҫын сыхлӑх эмелӗ янӑ. Ӗҫлекенсем вара вырӑнтах прививка тума пултараҫҫӗ. Нефтьпе ӗҫлекен пӗр предприятире ҫакна мӗнле йӗркеленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслерӗ. Температура не было. Ломота была? Ну, такая легкая ломота, немножко место болело. Ага, место инъекции болело. Да? А в госуслугах оформляли дневник самоконтроля? Да, конечно. Ага, все написали? Да. Предприятире тухтӑрсем 3 пӳлӗмре йышӑнаҫҫӗ. Вӑхӑт перекетленет, питӗ хӑвӑрт прививка тӑваҫҫӗ, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа та вӑй хуракансен 70 проценчӗ сыхлӑх шӗвекне яма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Куллен вӗсен ҫынсемпе хутшӑнмалла-ҫке. Питӗ лайӑх, питӗ ансат, ниҫта каймалла мар, килнӗ, вӑхӑтра килнӗ, 8-та килтӗр эсир, тунӑ, хурланнӑ, тухнӑ, кайнӑ. Больница тӑрӑх ҫӳремелле мар. Малтанах вакцина тутарас шухӑш кӗчӗ, чтобы килтисене чирлеттерес мар тесе, и ӗҫре те чирлесе каясран. Ӗҫре ҫеҫ мар, халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче те прививка тутарма май пур. Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти суту-илӳ центрӗсенче, пасарсенче мобильлӗ пунктсем малашне те ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев.